Hello everyone, welcome you to my online class. Today we are going to study Coulomb's law. Coulomb's law is very important and is used to determine electric force between any two point charges. Coulomb's law এই টপিকটো তোমালোকৰ ফাৰ্স্ট চেপ্টাৰত আছে ফার্স্ট বুকখনৰ আৰু এই টপিকটো খুব ইম্পৰ্টেন্ট হয় এটা প্ৰথমতে মই তোমালোকক কুলম্বছ লৰ যেটো স্টেটমেন্ট হে স্টেটমেন্টটো মই এবাৰ কৈ দিও যে according to Coulomb's law the force of interaction between any two point charges is directly proportional to the product of magnitude of two charges and it is inversely proportional to the square of separation. যে তোমালোকক মই স্টেটমেন্টটো কলো এই স্টেটমেন্টটো সাকে তোমালোকে বুজি পোৱা নাই এতিয়া মই তোমালোকক এটো এক্সপ্লেইন কৰিম কুলম্বছ লটো তোমালোকে চাবা ইয়াত we have two point charges q1 and q2 at the points a and b and r is the separation between the two point charges. ইয়াত আমি দুটা পইণ্ট চাৰ্জ লৈছো q1 আৰু q2 আৰু এই দুটা পইণ্ট চাৰ্জৰ মাজৰ সেপাৰেশনটো হল r আৰু আমি এজিউম কৰিছো যে এই দুইটা পইণ্ট চাৰ্জ আছে ফ্ৰী স্পেসত দুইটা পইণ্ট চাৰ্জ আছে ফ্ৰী স্পেসত ফ্ৰী স্পেস মানে আমি ক'ব পাৰো বা এয়াৰত আছে বা ভ্যাকুয়ামত আছে তেতিয়া হলে এই দুটা চাৰ্জৰ মাজত ইলেক্ট্ৰিক ফোর্স এক্সিস্ট হ'ব মানে there exist electric force between these two point charges. Suppose F is the electric force. মই ইয়াত এজিউম কৰিলো যে দুইটা পইণ্ট চাৰ্জৰ মাজত কিমান ইলেক্ট্ৰিক ফোর্স এক্সিস্ট হল F. এটা according to Coulomb's law this electric force F is directly proportional to the product of magnitude of two point charges. তার মানে আমি লিখিব লাগিব F proportional to modulus of q1 q2. এতিয়া এই বস্তুটো আমি বুজিব লাগিব যে ইয়াত আমি কি লিখিছো এতিয়া ধৰা আমি ইয়াত দুটা পইণ্ট চাৰ্জ ললো q1 ধৰি ললো মই 3 মাইক্রো কুলম q2 ধৰা -2 মাইক্রো কুলম and the separation between them is suppose 1 meter. This is your figure suppose 1. The next figure suppose we are considering q1 dash equals to 5 micro coulomb q2 dash equals suppose -4 micro coulomb and the separation between them is suppose 1 meter. This is your figure 2. এটা তোমালোকে এই দুটা ফিগার সোয়া এটা ফার্স্ট ফিগারটোত এই দুইটা চাৰ্জৰ মাজত আমি সেপারেশন 1 মিটাৰ ললো সেকেন্ড ফিগাৰটোতো আমি এই দুটা চাৰ্জৰ মাজত সেপারেশন 1 মিটাৰ লৈছো সেপারেশন ৰিমেইনস কনস্ট্যান্ট তেতিয়া হলে ইয়াত দুইটা কেছতে ফার্স্ট ফিগার আৰু সেকেন্ড ফিগার দুইটা কেছত আমাৰ চাৰ্জ কেটা হল আনলাইক চাৰ্জ গতিকে এই দুটা চাৰ্জৰ মাজত q1 আৰু q2 ৰ মাজত আমি কি পাম ইলেক্ট্ৰিক ফোর্স পাম সাপোজ f1 is the electric force and f2 is the electric force between q1 dash and q2 dash. So f1 আৰু f2 এই দুটা ফোর্সৰ ইলেক্ট্ৰিক ফোর্সৰ নেচাৰটো কি হ'ব অ্যাট্ৰাক্টিভ হ'ব because both are unlike charges. এটা মোৰ কোৱেশ্চনটো হল যে কোনটো কেছত আমি ইলেক্ট্ৰিক ফোর্সটো বেছি পাম তো f1 ডাঙৰ হ'ব না f2 ডাঙৰ হ'ব এটো আমি কেনেকৈ ক্যালকুলেট কৰিম তো আমি যদি ইয়াত চাবলৈ যাওঁ যে ফার্স্ট ফিগাৰটোত চাবা যদি তোমালোকে q1 q2 মডুলাস অফ q1 q2 ফাইন্ড কৰা তেলে ইয়াত কিমান পাবা 3 into -2 -6 যেটো আমি ইয়াত মডুলাস লিখিছো তাহলে আমি পজিটিভ ভ্যালু কনসিডার কৰিম মানে 6. The first case product of magnitude of two charges is 6. In the second case
সেকেন্ড ফিগারত চাবা q1 dash মডুলাস অফ q1 dash q2 dash ইয়াৰ ভ্যালু আমি কিমান পাম 5 into 4 তাৰ মানে 20 পাম এটা কুলম্বে কৈছিলে যে যত চাৰ্জৰ প্ৰডাক্টৰ ম্যাগনিটিউডটো বেছি হয় তাত ফোর্সটো কি হ'ব বেছি হ'ব গতিকে আমি ইয়াত f1 টু f2 তকৈ ডাঙৰ পাম নে লেস পাম ইট মিন্স f1 less than f2 তাৰ মানে f2 greater than f1 because in the second case product of magnitude of two charges is greater than 6 clear so this is your first assumption and the second is coulomb force or electric force is inversely proportional to square of separation between the two point charges এটা এটো কি হ'ব চাবা এতিয়া যদি মই ইয়াত কনসিডাৰ কৰি লওঁ যে দুইটা ফিগাৰতে আমি চাৰ্জ কেটা একে ললো জৰা 3 মাইক্ৰোকুলম ললো এটো জনিবা মই ললো -2 মাইক্ৰোকুলম এটা সেপাৰেশন তো মই ইয়াত চেঞ্জ কৰি দিলো সেপাৰেশন ইজ সাপোজ 1/2 মিটাৰ সেকেন্ড কেছত এটা তোমালোকে চোৱা যে কোনটো কেছত আমি এতিয়া কুলম ফোর্সটো বা ইলেক্ট্ৰিক ফোর্সটো আমি ডাঙৰ পাম which one is greater f1 or f2 হেতু আমি চেক কৰিব কাৰণে আমি প্ৰথমতে চাম যে product of magnitude of two charges দুইটা কেছত আমি ইকুৱেল পাম ইয়াত তোমালোকে চাব পাৰা ফাৰ্স্ট কেছটো 6 হল সেকেন্ড কেছটো কিমান হ'ব 6 এ হ'ব so product of magnitude of two charges are equal in both the cases কিন্তু সেপারেশন সোয়া সেপারেশন সেকেন্ড কেছটো কি আছে লেস আছে The separation যদি কমি যায় if separation between the two point charges decreases then coulomb force or electric force increases because f is inversely proportional to square of separation তাহলে আমি ইয়াত কি বুলি ক'ব পাৰিম যে f2 greater than f1 গতিকে আমি ক'ব পাৰো যে দুটা চাৰ্জৰ মাজৰ যদি সেপারেশন ডিক্রিজ হয় বা চাৰ্জ কেটা যদি ওচৰলৈ গুছি আহে তেতিয়া coulomb force টো কি হ'ব ইনক্রিজ হ'ব ঠিক আছে এটা আমি ইয়াত এই দুটা এক্সপ্ৰেশন পালো একিটা আমি পালো Coulomb's law পৰা যে electric force is directly proportional to product of magnitude of two charges and it is inversely proportional to square of separation between the two point charges এটা যদি আমি এই দুটা এক্সপ্ৰেশন কম্বাইন কৰো if you combine these two expressions then you can write so combining আমি যদি কম্বাইন কৰো তেতিয়ালে লিখিব পাৰিম f proportional to q1 q2 by r square f proportional to q1 q2 by r square now you convert this proportional sign into an equal sign ami yat proportional sign to convert korole equal sign le then you have to multiply this by a constant k it will be q1 q2 modulus of q1 q2 by r square it is your equation number 1 k to kele ahile buji pala karon ami proportional sign to convert korisu equal sign le to yat ami jitu constant use korisu k small k this constant is known as electrostatic force constant or Coulomb's constant electrostatic force constant or Coulomb's constant etia yat ami jitu constant use korilu k to k er value to depend kore value of k depends upon system of unit and nature of medium so value of k value of force constant depends upon system of unit and nature of medium ta mane jodi ami cgs system or kotha consider koru cgs system ot k er ami jitu value pam si system ot k er value different hobo similarly jodi ami e duta charge free space of থকা বলি কনসিডার কৰো তেতিয়া আমি k এর যেটো ভ্যালু পাম মিডিয়ামত যদি চার্জ কেটা থাকে তেতিয়া k এর ভ্যালু আমি ডিফারেন্ট পাম সো এই দুটা ফ্যাক্টৰৰ ওপৰত k এর ভ্যালু ডিপেন্ড কৰে এটা যদি আমি CGS সিস্টেমৰ কথা কনসিডার কৰো সো ইন CGS সিস্টেম তাৰ মানে আমি কোনটো সিস্টেমত কুলম্ব ফোর্স ক্যালকুলেট কৰিম বা CGS সিস্টেমত and we assume that the two charges are in free space and for free space আমি assume কৰি লৈছো যে দুটা চাৰ্জ free space ত আছে in that case value of k force constant ইয়াৰ value to হ'ব কিমান 1 হ'ব CGS system ত in that case আমি এতিয়া Coulomb force to কেনেকৈ লিখিম
coulomb force in CGS system, you can write like this: F equals to, ইয়াত k value 1 put কৰি দিয়া কাৰণ আমি CGS system ৰ কথা কনসিডাৰ কৰিছো আৰু চাৰ্জ কেটা আছে ফ্ৰী স্পেসত so in that case F equals to modulus of q1 q2 by r square এটো আমি পালো coulomb force or expression CGS systemত কিন্তু যদি আমি SI systemত কনসিডাৰ কৰো for SI system যদি আমি কনসিডাৰ কৰো and for free space আৰু চাৰ্জ কেটা কিহত থাকিব লাগিব free spaceত থাকিব লাগিব free spaceত থাকিলে value of k হ'ব কিমান value of k হ'ব 1/4 pi epsilon naught আৰু ইয়াৰ ভ্যালুটো হয় 9 into 10 to the power 9 newton meter square per coulomb square তো ইয়াত আমি যেটো constant use কৰিছো ইয়াত এটা constant আহিছে তোমাৰ epsilon naught is a constant it is known as absolute electrical permittivity of free space এটো তোমালোকে মনত ৰাখিব লাগিব যে epsilon naught তোৰ নাম কি হয় constant epsilon naught is known as absolute electrical permittivity of free space তেতিয়া হলে আমি SI systemত আৰু ইয়াৰ গুটেই ভ্যালুটোৰ গুটেই এক্সপ্ৰেশনটো বা 1/4 pi epsilon naught ইয়াৰ ভ্যালুটো হয় এটো 9 into 10 to the power 9 newton meter square per coulomb square so in SI system তো SI systemত আমি তেতিয়া হলে coulomb force টো কেনেকৈ লিখিম F equals আমি ইয়াত k ভ্যালু 1/4 pi epsilon naught পুট কৰিম 1/4 pi epsilon naught এটা হৈ যাব তোমাৰ q1 q2 by modulus of q1 q2 by r square it is equation number 3 but you can write like this 1/4 pi epsilon naught value is 9 into 10 to the power 9 into q1 q2 by r square equation number 4 so this is your coulomb's force in SI system তোমালোকে এনেকৈ লিখিব পাৰা এনেকৈ লিখিব পাৰা ঠিক আছে so value unit and dimension of epsilon naught it is very important examot ahe je epsilon naught or value kiman hoy unit ki hoy ar dimension ki hoy এতিয়া আমি ফার্স্টত আমি ক্যালকুলেট কৰিম ভ্যালুটো এটা আমি জানো যে we know that 1/4 pi epsilon naught ইয়াৰ আমি ভ্যালুটো কিমান পাইছিলো 9 into 10 to the power 9 পাইছিলো হয় না 1/4 pi epsilon naught equals 9 into 10 to the power 9 so this can be written as আমি এনেকৈ লিখিব পাৰো 4 pi epsilon naught into 9 into 10 to the power 9 equals 1 হয়নে আমি লিখিব পাৰো এনেকৈ তো ইয়াৰ পৰা যদি তোমালোকে epsilon naught ৰ ভ্যালু ফাইন্ড কৰা value of epsilon naught will be 1 upon এটো ডিভাইড হৈ যাব 4 pi into 9 into 10 to the power 9 or you can write like this pi value put কৰা 3.14 into 9 into 10 to the power 9 তে 1 ক যদি আমি এখিনৰে ডিভাইড কৰি দিও simplify যদি আমি কৰো ভ্যালুটো তোমালোকে পাবা 8.85 into 10 to the power -12 so this is the value of epsilon naught এটো তোমালোকে নিজে simplify কৰি চাবা simplify কৰি চালে এটো ভ্যালু পাবা 8.85 into 10 to the power -12 so next we will calculate the unit of epsilon naught now as you know that coulomb force F equals 1/4 pi epsilon naught q1 q2 by r square এটো হল আমাৰ coulomb force to in SI ইয়াৰ পৰা তোমালোকে এটো এনেকৈ লিখিব পাৰা it will be written like this q1 q2 by 4 pi epsilon naught r square or you can write like this F into 4 pi epsilon naught r square equals q1 q2 ঠিক আছে
ইয়াৰ পৰা তোমালোকে এতিয়া ফাইন কৰা এপসিলন নটৰ ভ্যালু এইখিনি ডিভাইড হৈ যাব ইট উইল বি q1 q2 divided by 4 pi f into r square. So this is the expression for epsilon naught. আমি ইয়াত epsilon naught ৰ ভ্যালুটো ফাইন কৰিলো এই ইকুৱেশ্যনটোৰ পৰা এতিয়া তুমি ইয়াত ইউনিট ফাইন কৰিবা সো আমি ইয়াত আছে নিউমাৰেটৰত আছে q1 q2 তাৰ মানে ইয়াত চাৰ্জ কি হৈ আছে মাল্টিপ্লাই হৈ আছে and the SI unit of charge as you know that it is coulomb. So coulomb into coulomb কি হৈ যাব এটো coulomb square. Then 4 pi is a constant, it has no unit গতিকে 4 pi unit নাই তাৰ পিছত আহি গল F force or SI unit হয় নিউটন গতিকে আমি নিউটন লিখিলো R টো ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিছিলে separation between the two point charges so its SI unit is meter so it will be square আছে গতিকে meter square তো আমি লিখিব পাৰিম coulomb square per newton per meter square. So this is the unit of epsilon naught. ঠিক আছে গতিকে আমি ইয়াত যে epsilon naught ৰ ভ্যালুটো ফাইন কৰিছিলো 8.85 into 10 to the power minus 12 ইয়াৰ লগত তোমালোকে ইউনিটটো লিখিব পাৰিবা coulomb square per newton per meter square. ঠিক আছে নেক্সট আমি ফাইন কৰিম ডাইমেনশন অফ epsilon naught. তো epsilon naught ৰ ডাইমেনশন কি হ'ব এটা আমি যদি ডাইমেনশন ফাইন কৰিবলৈ যাও আমি এটুই এক্সপ্ৰেছন ইউজ কৰিম again epsilon naught equals q1 q2 by 4 pi f into r square এটো হল এক্সপ্ৰেছন তো মই ইয়াত মডুলাস দিয়া নাই তো ইয়াত যদি আমি এটা ডাইমেনশন ফাইন কৰিবলৈ যাও ডাইমেনশন ফাইন কৰিলে ইয়াত তুমি স্কয়াৰ ব্ৰেকেট দিব লাগিব তো আমি স্কয়াৰ ব্ৰেকেট দিলো এতিয়া q1 q2 আছে এটা চাৰ্জৰ ডাইমেনশন আমি ফাইন কৰিব পাৰিম ইয়াৰ পৰা as you know that electric current I equals q by t rate of flow of charge is called current q by t তো ইয়াৰ পৰা যদি আমি q ৰ ভ্যালু ফাইন কৰো q মানে আমি লিখিব পাৰিম I into t current into time so dimension যদি আমি ফাইন কৰো চাৰ্জৰ কাৰণে I is a fundamental quantity so it will be dimension of a ampere time is also a fundamental quantity গতিকে t আহিব at ইয়াত q1 q2 আছে গতিকে ইয়াত আহিব at into at dimension of charge 4 pi it is a constant has no dimension then force or dimension তোমালোকে জানা ফার্স্ট ইয়ার পাইছিলা ml t inverse 2 then r মানে হল separation so length বুজাই আছে গতিকে তো হ'ব l square তো এটা আমি লিখিব পাৰিম এনেকৈ এতিয়া সিম্পলিফাই কৰি তো you can write a square t square by এটো কি আহিব তেতিয়া হলে ইয়াত আহিব তোমাৰ এতিয়া m এটো হৈ গল তোমাৰ l cube ml cube t inverse 2 so after simplifying you will get m inverse l inverse 3 then t to the power 4 এটো 2 আছে minus 2 আছে t to the power 4 হৈ গল then আৰু কি থাকিলে a থাকিলে a square m inverse l inverse 3 then t to the power 4 ঠিক আছে a square so this is the dimension of epsilon naught so very important for your exam গতিকে তোমালোকে এক্সামৰ কাৰণে epsilon naught ৰ ইউনিট মনত ৰাখিব লাগিব ডাইমেনশন মনত ৰাখিব লাগিব আৰু তাৰ ভ্যালুটো মনত ৰাখিব লাগিব ঠিক আছে so this is all about for my today's class thank you now do this as your homework